Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab dengan mendengarkan kisah sahabat ini akan menambah kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, akan menambah ketaatan kita kepada Allah dan Rasulnya. Sebab para sahabat ini adalah orang-orang yang perlu dicontoh, orang-orang yang perlu ditiru, kerana sahabat ini orang yang telah diberi kesuksesan oleh Allah SWT, baik di kehidupan dunia maupun di kehidupan akhirat. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang kezuhudan Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu, Abu Ubaidah al-Jarrah radhiyallahu anhu. Jadi dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari Abdul Malik bin Sadat, katanya, aku pernah melihat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu pada Jumat ketika ia sedang duduk di atas mimbar. Ia memakai kain sarung murah yang harganya tidak melebihi dari 4 atau 5 dirham. Ia juga memakai kain selempang dari Kufah yang dicelup dengan warna merah darah. Dari Al-Hasan ia pernah ditanya mengenai orang-orang yang berbaring di dalam masjid. Al-Hasan berkata, aku pernah melihat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ketika ia menjadi khalifah. Ia berbaring di dalam masjid dan apabila ia bangun terdapat bekas batu-batu kecil di rusuknya. Maka orang pun berkata, ini adalah Amirul Mukminin, ini adalah Amirul Mukminin. Dikeluarkan juga oleh Ahmad di dalam Sifahus Safwah seperti hadis ini, dan dari Sarabil bin Muslim bahawa sesungguhnya Utsman radhiyallahu anhu pernah memberi makan kepada orang banyak dengan makanan yang biasanya dihidangkan kepada para pembesar, tetapi apabila ia kembali ke rumahnya ia hanya memakan cuka dan minyak zaitun. Dilanjutkan kisah tentang kezuhudan Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari seorang lelaki dari Thaqif bahawa Ali radhiyallahu anhu telah melantiknya sebagai ketua di satu tempat yang bernama Akbara. Kerana tidak ada seorang pun yang berhenti untuk mengerjakan solat zuhur, Ali radhiyallahu anhu menyuruh lelaki itu datang menemuinya. Ali berkata kepadanya, jika waktu zuhur semakin dekat, temuilah aku. Aku pun pergi menemui jalan. Aku dapati ia tidak mempunyai seorang pengawal pun, dan aku menemuinya sedang duduk sementara di sebelahnya terdapat sebuah mangkuk dan wadah yang terbuat dari tanah liat untuk menyimpan air. Kemudian ia memerintahkan seseorang supaya datang kepadanya dengan membawa sebuah tas kecil. Maka aku pun berkata pada diriku sendiri, aku berharap ia akan mengeluarkan barang-barang terbungkus kepadaku dan aku tidak tahu apa isinya. Pada tas itu terdapat penutup, lalu ia pun memecahkannya. Rupanya di dalam tas itu tersimpan sejenis bijirin. Kemudian ia memasukkannya ke dalam mangkuk dan mencampurkannya dengan air. Ia pun meminumnya dan memberikannya kepadaku untuk diminum. Ali radhiyallahu anhu berkata, kau tidak dapat bersabar. Lalu aku pun berkata kepada Ali radhiyallahu anhu, ya Amirul Mukminin, engkau masih makan makanan ini, sedangkan banyak makanan yang lezat dan baik di bumi Irak ini, dan makanan yang ada di sini lebih banyak dari makanan engkau itu. Ali radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya demi Allah, ini bukan disebabkan kebakilan, tetapi aku telah membelinya dengan kadar yang mencukupi untukku, kerana aku takut akan rusak, dan makanan terpaksa disediakan oleh orang lain menggunakan bijiran yang lain. Sedangkan yang memberi tenaga padaku adalah makanan itu, dan aku tidak suka memasukkan sesuatu ke dalam perutku melainkan yang baik. Dan dari
dan dari Al-Gamas radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu hanya makan 2 kali sehari, pagi dan petang, dan hanya makan makanan yang datang dari Madinah. Dikeluarkan juga oleh Abu Nuaim dari Abdullah bin Syari' dari kakeknya dari Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu bahawa kepada Ali radhiyallahu anhu telah dihidangkan minuman yang berkrim. Ia pun berkata kepada minuman itu, sesungguhnya kamu mempunyai bau yang harum, warna yang cantik, dan rasa yang lezat, tetapi aku benci untuk membiasakan diriku dengan barang yang aku tidak biasa dengannya. Dikeluarkan juga oleh Abdullah bin Al-Iman Ahmad di dalam kitab Az-Zawaid dari Abdullah bin Syari' sebagaimana dalam Al-Mutakab. Dikeluarkan oleh Ibnu Al-Mubarak dan Yazid bin Wahab katanya, Ali radhiyallahu anhu keluar menemui kami. Ia memakai kain sarung yang diikat dengan sehelai kain dan kain selempang. Ketika ditanya mengapa ia memakai 2 helai kain itu, ia menjawab, sesungguhnya aku memakai 2 helai pakaian ini untuk menjauhkan aku dari sifat menunjuk-nunjukkan, dan lebih baik bagiku sewaktu aku solat dan sebagai sunnah untuk orang yang beriman. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari seorang lelaki katanya, aku pernah melihat Ali radhiyallahu anhu memakai sehelai kain yang kasar. Ia berkata, aku telah membelinya seharga 5 dirham. Maka barang siapa yang ingin memberikan keuntungan kepadaku sebanyak 1 dirham, aku akan menjualnya. Dikeluarkan oleh Yaqub bin Sufyan dari Majma' bin Sam'an At-Taimi katanya, Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu pergi ke pasar dengan membawa pedangnya. Ia bertanya kepada orang banyak, siapakah yang akan membeli pedang ini dariku? Sekiranya aku mempunyai 4 dirham, maka aku akan membeli kain sarung itu dan aku tidak akan menjualnya. Dikeluarkan oleh Abu Al-Qasim Al-Baghawi dari Salih bin Abu Al-Aswad dari orang yang menceritakannya kepada kisah ini bahawa sesungguhnya ia pernah melihat Ali radhiyallahu anhu menunggang seekor keledai dan kedua kakinya terjuntai ke bawah sambil berkata, aku adalah orang yang menghinakan dunia. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Abdullah bin Razin katanya, aku pernah masuk menemui Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu pada hari Idul Adha. Ia menghidangkan kepada kami bijiran yang telah dimasak dengan daging. Kami berkata kepadanya, moga-moga Allah memperbaiki keadaanmu. Adalah lebih baik engkau menghidangkan kepada kami daging iti ini. Tentu Allah akan menambahkan kebaikan bagimu. Mendengar kata-kata kami itu, ia pun berkata, wahai Ibnu Razin, sesungguhnya aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, tidak halal bagi khalifah untuk mengambil harta Allah kecuali 2 mangkuk. 1 mangkuk dimakan olehnya dan keluarganya, dan 1 mangkuk lagi hendaklah dihidangkan kepada orang banyak. Dilanjutkan kisah tentang kezuhudan Abu Ubaidah bin Al-Jarrah radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari Urwah katanya, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu masuk menemui Abu Ubaidah bin Al-Jarrah radhiyallahu anhu. Ia mendapati Abu Ubaidah sedang berbaring di atas pelana untanya yang dijadikan bantal. Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, apakah kamu tidak mengambil bagianmu sebagaimana sahabat-sahabatmu melakukannya, pembagian harta rampasan perang? Abu Ubaidah radhiyallahu anhu menjawab, ya Amirul Mukminin, ini sudah memadai untukku sampai ke kuburku. Ma'mar berkata di dalam hadisnya, ketika Umar radhiyallahu anhu sampai di Sam, orang ramai dan para pemuka datang menemuinya. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada mereka, di manakah saudaraku? Mereka bertanya, siapakah saudara kamu? Jawab Umar radhiyallahu anhu, Abu Ubaidah. Mereka berkata, dia akan datang menemui sekarang. Ketika Abu Ubaidah datang, Umar radhiyallahu anhu pun turun dari untanya, lalu memeluk Abu Ubaidah radhiyallahu anhu dan menemaninya pulang ke rumahnya. Umar radhiyallahu anhu hanya melihat pedang, perisai dan pelana kudanya di rumah Ubaidah. Tiada harta lain yang dimilikinya selain dari itu. Alhamdulillah, itulah kisah tentang kezuhudan Utsman bin Affan, Ali bin Abi Talib dan Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita bagaimana kehidupan kezuhudan para sahabat tersebut akan menjadi contoh bagi kita, tauladan bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi,
Subhanallah wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.